welcome na ti barong nga vlog ni manang yung abiday. Iti video tayo tatak, esusuwan kayo ti dan duma-duma nga parte ti bagi, ti tao nga madoble-doble tinagan na. Malagip ko lang amin no, kada agkikita kami at tungtong kami kada kasinsin ko, kada auntie, kada uncle, kada tala, eto iti kanayan da nga damagin. Nga kasapabugtong mi langarod man, mangtag ka man ti sang pulong nga parte ti bagi nga doble-doble. Ti umuna ke kupo-kupo. Sabihan tayo nga, kupo-kupo. Dati kay masarakan ti tuktok ti ulo, ti tao, kaya nang mangig tayo dati kadagiti ubing ano maladaga. Kaya na nga ibaga kay, hanyo pa lang atil-tilin, dati nga ubing, kaya naroon pa lang, ti kupo-kupo na, na din tumaabutan. Maabutan, tatok-tok na, takupo-kupo na, kaya naroon pa lang. Isa marano kay ping-ping. Dubihan tayo manin, ping-ping. Ya, kasla ping-pong, nanggilaong muna. Ping-ping. Ping-ping-ping-ping. Diba ti ping-ping di tao? Ping-ping na umuna, dito yun na ping-ping. Ping-ping ti rupa. Pisngi sa Tagalog. Tapos, yung may kaduang ping-ping. Ping-ping ti ubet. Bache. Makakatawa na lang na malagip ko no, mga pangiga ti radyo di probinsya. Kamote na radyo kitang titinong pada. Tapos nakanarate na nalaing dahil ibagbagada. Minsan nangig ko kuna na dahil actors ko. Ay sakit, ping-ping ko na. Tinong pada, ping-ping ko. Bisa marunong ke tel-tel. Lagyan tayo manin. Tel-tel. Tel-tel kaya masarakan tilikod titingin. Batok sa Tagalog. Dati kaya karangin agsaki na ma-high blood ka. Ken, numisngisi. Aglalomig ka. Pagbalayan ti kab-kab. Isa marunong kaya pis-pis. Pis-pis. Ti pis-pis kaya dati ni. Temple. Ti English na. Temple. Ang ay pagtatarayan yung temple fan sa pagday ay ayam day jay ti cellphone. Pis-pis. Pis-pis. Kasla kapayapaan times 2. Pis-pis. Kasi marunong kaya dawa-dawa. Bigyan tayo niya. Dawa-dawa. Ti dawa-dawa kaya DJ noog na nga ka. Di sa nakasabi nga nakakasadya yung ti karabukog mo. Dawa-dawa tinaga na DJ. Hanga ti dawa-dawa kaya nga gitao nga nalain na dumawa. Buraot ti tawag DJ. Ano ke gem-gem. Bigyan tayo. Gem-gem. Ti gem-gem ke sis ti English na ken kamao ti Tagalog na. Ito kaya kang kalaing susarang ni Pacquiao na makibuk-buksing. Ito kinasara na imas nga palandingan. Kada yung tao nga makibibibiyang tibiyag ti kasabali. Pakilamera, kismosa. Nagsya nga palandingan ti gam-gam ti karabukubda. Tamatay dahil sigida. Joke lang. Ipatanod yun na lang. Ipabarangay yung apo. Makibibibiyang kanya yung pagpalabosan. Ipatanod yun. Ipapolis yun. Agsasaro na umat, panagsinglo ni manang niya. Agpanatay nga. Agpanatay ni manang niya. Sulo-sulo at ang buteg ko. Nakaya nagpapunas. Hay napo. Okay? Isa mo rin okay? Pidi. Pidi. Kay earlobe, ti English. Dati may ikan ti, may kabilang tayo ti aritos. Pidi. Edi kay Daisy, bumarbara na makiring-ringgor ka. Kita kaapang. Edi kay bumarbara, kadal lo mabaga. Try mo, na makiring-ringgor ka. Aporosan ka pidi mo. Maramdaman na marinam na pumudo. Hasta pagpudo, taulong, kada kita nga kismosa, nakarubayo. Wala kang mo ng obray na, nung kis-kismis. Next, lansa. Iti kwa, angko ti English na. Ligitas na to lang din ti saka. Paglabi na to, picture na ta, makita yun niya. Last but not the least, okel.
Biyan tayo. Pakakatawa. Okel, okel. Ay, naku. Apo, ti okel-okel, ke dagi duwa nga itlog, nabantay, taarmas, taasawa. Dito kay kumkumter, nung nalami isti panawen. Kumkumter, bumasi. Ngem no napudo ti panawen, apo ka nakalaylay. Nakalaylay, dagi sa ako na. Nangarod siyam na ti malagip ko, na parte ti bagi ti tao nga madoble, ti Ilocano. Adapay talo, ngem day talo nga min pareho lang ti awag, ti Tagalog, kilikili, bilbil, ken kuko. Agpa gayang, kilikili, bilbil, kuko, ken suso. Langor da ading ko, agrigap tayo, dagiti na adal tayo nga, pagkatibag kiti tao nga madoble-doble. Umuna ke kupo-kupo, sumaruno ke pis-pis, ting-ting, tel-tel, gem-gem, dawa-dawa, lansa-lansa, pidi-pidi, ken, okel-okel. Langaro na ading ko agyaman akmanen ti panagbuya yo ti baro nga video. Sabi ko mata ag-like kayo kay nag-subscribe dito nga channel ko taano kindi i-bell ang yung ilipatan taano ma-notify kayo na dati baro nga video nga i-upload ko. Nya agyaman na kay ating kaya amin na ading ko. Bye.